Anem sus Ràdio Cap a Cap, que se'n va temps adara de retrobar a Ivan Barrèira, capdau de l'associacion Mémoire Vivante, entà aviar, donc, a de bonas, la nosta navèra emission consacrada a las collèctas hèitas, donc, en lo parçan deu Baish Ador, que vam parlar en detalh. Adiu e planvenguts, Ivan Barrèira, sus Cap a Cap. Oui, merci, que soi fòrt onorat, e l'associacion tanben, de poder participar en aquera navèra emission tà har parlar lo territòri. E òc, e òc, e balhar la paraula a tot aqueth monde qu'as podut encontrar e enregistrar pendent totun quauques temps. Donc, que vam aviar ua purmèra seria, donc, èra tot ple d'escambis, que vam brembar en quauques mots çò qu'ei l'associacion Mémoire Vivante e tot çò qui vam enténer. En la purmèra seria d'entertiens, donc, que serà question de l'Ador, deu fluvi, de la sua istòria, de pesca, de la vita vitanta de tot dia a l'entorn de l'Ador, tot simplament, dab hèra d'archius e de personas, donc, qui viven a l'entorn. En quauques mots, brembar tanben, lhèu taus auditors qui arriban sonque adara, Mémoire Vivante, belèu parlar de presentar l'associacion e lo son prètzhèit. Oui, en dus mots, tà la creacion de l'associacion, que s'ei bastida a partir de la volentat deus elius deu sindicat intercomunau que s'aperava Nive Ador Orsolhan, dont la seduda qu'èra la Bastida Clarença e qu'i avè 24 comunas qu'èran amassadas. E en aqueth moment, e partir de les signaturas per le France de les chartes de l'UNESCO tà le sauvagarda deu patrimòni culturau immateriau, los elius que son iths que se replantan tanben de s'interessar a çò que s'i passa en aqueth sens en lo nòste territòri. E donc, qu'an aviat dus sequéncias de formacion, que s'aperava atau pr'amor deu finançament, tà poder véder se aqueth subjècte qu'èra, avè le son valor, qu'avè le son plaça en lo territòri. Donc, que s'èra trobats un vintenat de personas sus dus ans, sus sequéncias de quauques setmanas, tà tribalhar sus aqueth programa, sus aqueth projècte qui està validat peus eliuts. E en 2010, lo sindicat Nive Ador Orsolhan que s'arrèsta, e deu còp, tà non pas pèrder aqueth tribalh, qu'avem decidit de crear ua associacion, voilà, qui s'aperava deu nom de l'operacion qui s'èra aviada avant, Mémoire Vivante, voilà, Mémoire Vive. E donc, a partir d'aquera associacion, qui hèm la valorizacion de tots aqueths entertiens, lavetz que s'èm engatjats a anar véder lo monde, lo monde qui's pensavan per coneishenças personaus, per relacions, qui semblavan estar los qui podèn parlar lo melhor deu son territòri, pr'amor qu'en avèn la coneishença e que vivèn dab. Voilà, donc avem realizat uns 140 o 150 entertiens, e a partir deus quaus, sus documentaris corts, qui son, bon, los entertiens qu'èran bien segur en gascon, tà har valer auprès de tot lo public aqueth tribalh, qu'avem hèit documentaris corts enter 10 e 20 minutas sus tèmis, e là que son aqueths tèmis qui's van servir tà nos d'utís, tà poder har coneishença dab lo monde de l'Ador. E òc, un utís mei qu'important, que dab un gran plaser que partatjam tot aquerò sus las ondas de Ràdio Cap a Cap, e que'n soi segur que i aurà monde qui seràn interessats a reconéisher la lenga de, bon, la lenga tanben, lo plaser d'enténer lo gascon, mès tanben lo contenut, per'mor que tanben çò que dison lo monde qu'ei tanben important, qu'i a mei que la lenga solide. E donc, entà aviar la seria, lo purmèr numèro que vam escotar, donc, uei, qu'ei consacrat a l'Ador, donc, que vas díser quate mots sus çò qui s'i va passar en aquera purmèra sequéncia, qu'as encontrat totun hèra de monde entà parlar de l'Ador. Lavetz, aquera permèra sequéncia que va parlar de l'Ador en le sua globalitat de vita, tà díser. Donc, que vam encontrar monde qui an vivut despuish qui son vaduts, que diserí, en contunhar dab l'Ador. L'Ador, mès tanben tots los arrius qui alimentan l'Ador, los gaves, qui se van ligar après Sòrt de l'Abadia, qui arriban ligats a Pèirahorada, e tanben la Bidosa, qui ei tà nos un ligam tanben dab lo comèrci, dab la pesca, dab tot, dab lo grand pòrt de Baiona, ont èra la destinacion de tot aqueth comèrci. Lavetz qu'am entenut monde qui van parlar de çò qu'an vivut eths dab l'Ador. Lo permèr qui vam enténer qu'ei Roger Bousset, de Sainte-Marie, qui ei a la Maison Charpentier, èra au pè de l'Ador. E donc qu'a vivut continuellement dab tots los caractèrs de l'Ador, las aigadas, tot aquò, e que's parla en particulièr de tot çò qui èra lo moyen de transpòrt de l'Ador, qui èran los coralins. Es qu'am entenut, puisque l'avem filmat suu coralin, qu'am entenut lo brut, lo motor deu coralin. Après qu'avem entenut tanben Janine e Claude Larroudé, qui son de Samas, e tanben qu'an vivut au pè de l'aiga, e Janine que s'explica dab imatges, bon, qui ne vederam pas a la ràdio, quin la soa mair hesè la bugada suu bòrd de l'aiga, e qu'èra atau un anar qui èra surtot los pòrts qui èran au pè de l'Ador e deus Gavas. Après qu'am entenut Louis e Mailly Fabas, qui son de Guish, qui son en un endret clau on i a lo pont de Peirotic, qu'ei un pont de color jauna, tot lo monde qu'o coneish, pr'amor de la soa color, ont la Bedosa que's geta dirèctament en l'Ador. Que i a qui creden que la Bedosa que passa peus Gavas, non, non, la Bedosa que's geta dirèctament en l'Ador, e qu'i a aqueth pont, adara qu'ei un pont de hèr modèrne, qu'èra un pont de bòis, e n'i avè pas fòrt, fòrt de hautor tà passar davant lo pont, lavetz qu'i avè, que calè alucar un lutz, un semafòre, le nueit, tà avertir los batèus qu'anavan arribar a dever passar suu pont, mès passar sus le bona hautor de l'arca deu pont. E que son eths qui de le casa enlà, de la Maison Peirotic, e deven alucar aqueth semafòre. Après tot aquò, après que s'ei mecanizat, bien solide, que s'ei automatizat, meslèu. Voilà, donc, talèu qu'un batèu aprochava, lo semafòre que s'alucava. Que vam enténer Gérard Benquet, qui èra regent en ua comuna de les Lanas suu bòrd de l'Ador, e que s'explica quin los mainats, quand i avè aigada, qui arribavan au pè de l'escòla, qu'arribavan en coralin, tots sols, a 10 e 11 ans, que sabèn dejà manejar au palòt lo coralin, e qu'èra impressionant, pr'amor que son causas qui son dificilament imaginablas au jorn de uei. Que vam enténer André Larrodé, maire de Samas, de la comuna de Samas, qui s'ei ocupat deus amenatjaments deus embarcadèrs lo long de le Bedosa, e que s'explica tanben quin los Olandés, au siècle 17 e 18au, pr'amor qu'avèn un país on calè mestrejar, qu'èra faiçon de har, e s'an hèit bastir los baluards, les digues, qui son suu bòrd de le Bedosa, e dab, bien segur, ua connexion deus canaus qui arriban de le tèrra, qui se van getar en la Bedosa, e dab un manicle fòrt intelligent, automatic, las pòrtas que's barran quand l'Ador e puja, tà non pas anegar completament la Barta, e que s'aurish quand l'Ador e baisha, tà poder liberar la Barta. Qu'ei fòrt interessant de véder, d'enténer quin aquera tecnica s'ei botada en plaça de faiçon simpla e automatica. Qu'am entenut Louis Petrissans de Cama. Alors, Louis Petrissans qu'ei pescaire, caçaire, qu'ei un personatge fòrt coneishut suu parçan, que s'a miat a truvèrs un bòsc a hautor deu Guat deus Moros, lo Guat deus Moros, qu'ei un endret sus la Bedosa on sembla que lo hons de l'aiga qu'ei estat amenatjat volontàriament tà poder passar dab colonas a pè o dab shivaus, e que's ditz que los moros, quand son pujats d'Espanha de cap a França, avant d'estar arrestats a Poitiers, que serén passats per ací. E en efèt, aqueth nom qu'ei istoric, mès qu'i a tanben maisons, que s'aperavan las maisons Morèu, Moret, Petit Morèu, donc los moros qu'an deishat totun en l'istòria marcas en aqueste parçan. Qu'am entenut Jean Genèse, qui ei escabelaire de Cama, escabelaire, cadeirèr, que disen, mès nos ací que disem escabelaires, on se parla de la sason de la recòlta de la sesca. La sesca qu'ei un junt qui possa a le Barta e qui servish a trenar lo cordon qui hèi lo siège de l'escabèla, cordon trenat, après tot aquò qu'ei troçat dab palha de segle, qui èra tanben fornida peus paisans d'ací, e donc hesèn campanhas tà anar picar la sesca dab los bartèrs, sus les bartas de Guish e de Samas, donc voilà, que s'explica aquera logica, e après, bien segur, lo rafià qu'a remplaçat chic a chic la sesca, pr'amor qu'èra mei aisit de har bien balòts de rafià tot prèsts a emplegar que de contunhar a anar dalhar le sesca. Voilà, la modernitat que s'a tirat tanben aqueth anar qu'èra istoric. Qu'am entenut Louis Peigneguy, qui ei molièr, molièr a Urt, suu molin d'Urt. E eth que's parlava de tot lo trafic qui's vedè a partir d'aqueth pont, e qu'èra interessant, pr'amor aqueth arriu que s'apèra l'Aran, que s'apèra le Gaulhosa, pr'amor qu'arriba de le Bastida Clarença, qu'arriba deu sud, e que's disè, e vetz, d'aqueste bòrd de pont que s'apèra le Gaulhosa, e de l'aute bòrd de pont que s'apèra l'Aran. Voilà, donc aquí un endret, e qui's parla de las relacions, bien segur, entre los molièrs e los paisans qui vienen har mólher lo gran. Qu'am entenut Jean Mathès, eth que tribalhava a l'usina, usina de produccion metallica, tanben suu bòrd de l'Ador, e que's parla surtot de las condicions de hred l'ivèrn, n'avèn pas nada proteccion. En aquera epòca, los guants n'èran pas brica d'escadença, que tribalhava a man nuda, e que se racontava que hesè talament de hred que les pèças que'us pelavan le pèth deus dits. Voilà, Jean Mathès. E qu'am entenut darrèr, en aquera sequéncia, lo darrèr testimòni de Pierrot Pomarès, qui es de Sent Martin de Senhans, qui a tribalhat au pòrt e que's raconta quin s'hesèn los carrelhs dab los bueus qu'anavan sollicitar los paisans tà poder miar au pòrt e embarcar sus batèus tot lo materiau qui avèn, voilà, d'escadença de poder enviar sus d'autas direccions pros batèus carcats suu pòrt de Baiona. Donc, que vam enténer tanben Jean-Claude Barum, alavetz, lo Jean-Claude Barum qu'èra, quin que'u disen, carrelhaire de camions, qu'avè camions e que hesè, bien segur, ligams de tot çò qui avè besonh de miar deu país deu miei entau pòrt de Baiona. E que s'explica tanben quinas familhas èran estacadas au tribalh deu pòrt de Baiona, qui s'hesè d'arrehilh, de grand-pair a arrehilh, qu'èran aqueras familhas mercanas, familhas de paisans, sovent, qu'avèn un petit deman en revienut, en tribalhant tanben au pòrt de Baiona, tot en tribalhant a la meteria o a la bòrda, los qui n'èran pas, bien solide, mèstes, proprietaires deu son ben. E enfin, que vam enténer Robèrt Domengé, de Senta Maria de Gòssa, qui s'ei descobrit lo tribalh de lamanur. Lo lamanur, au pòrt de Baiona, qu'ei lo qui ei carcat de la securitat a l'entorn deus navius, dab cargas industriaus e autas, voilà. E qu'èra lo tribalh deu lamanur, que s'hesè a n'impòrta qué ora, deu jorn e de la nueit, que calè aténer que lo batèu qu'arribi, donc que calè aver ua permanéncia, ua preséncia permanenta, voilà, que's raconta, voilà, aqueth tribalh de lamanur qui chic que coneishen. E ben entenut, merci hèra, donc, Ivan Barrèra, per totas aqueras precisions. Donc, Memòria Vivanta, purmèr capítol, sus Ràdio Cap a Cap, consacrat a l'Ador. Oui, donc, que disètz, Roger, que chaque maison qu'avè lo son coralin, que tà díser. Chaque maison qu'avè lo son coralin. Ah oui, ah oui, ah oui. E aquò, qu'èra lo nòste utís de pesca e lo moyen de transpòrt. E òc, e òc. Ah, qu'a ua grana importància, a Senta Maria qu'i avè dus fabricants de coralins. Ont èra? E ben, un au Bec deu Gau e un aute davant d'arribar. Voilà, e ací adara que rentram en l'Ador. L'Ador, ací, qu'es fòrt important, que hèi a uns 300 mètres de l'arriu. Qu'ei lo Melària, tà díser, ací? Non, ací n'es pas lo Melària. Lo Melària qu'es un chic davant lo Pont d'Urt. Dehòra qu'es lo castèth, lo castèth deu Bec deu Gau, ont i a lo confluent deu Gau e de l'Ador. Et ça, c'est la mère Janine qui lave le linge à Mastoi. Hein ? Et son père qui arrive en coralin. Début 1920 ou par là. Qui son aquiu las personas sus la fotò? Janine, ací, qu'ei la vòsta mair? La mair, oui. C'est ma mère, hein, et mon père. Qui lava aquí, e lo pair deu coralin. Oui. Voilà. E donc, quin s'aperavan los dus? Lo pair? Berthe et Joseph, mon père. Joseph e Berthe. Mais c'était du temps où ils étaient pas mariés encore, hein. Parce qu'elle, elle lavait le linge, là, alors qu'elle habitait là, en face le château, là, la maison qui est en face le château, là. La maison qui est après, là. Voilà. Elle habitait là, à côté, ma mère, hein. Elle est là-bas, hein. Oui. Voilà. Et mon père a pas été loin pour aller la chercher, quoi. Donc, ací qu'arribam au pont de Peirotic. Voilà, ací qu'arribam au pont de Peirotic e que rentram en la Vidosa. Qu'avètz coneishut lo pont de Bòi, vos? Non, Peirotic, qu'èra un pè a tèrra, ací peus de Conoscoen, Après, i avè un aute mès luenh qu'èra Airàs. Pendent la guèrra, i avè aquí, lo pan, l'épicerie, e lo tabac, quan i avè cap lo tabac, a Sent Aguish. I avè l'épicerie a Garat. Garat, i avè dos bolangèrs, Garat e Dugodon. I avè un falò a alucar, a entretiéner quand i avè passatge? Oui, au miei deu pont. Au miei. Au miei deu pont. E que vosauts ací a Peirotin qui l'alucàvatz? Oui, qu'i avè quauque còp que calè alucar la nueit. Après, s'alucava tot sol. Oui, après, l'a montat automaticament, e longtemps après. E quand l'alucàvatz, qu'èra hèit de qué, alavetz, aqueth huec aquí? Çò qu'èra? Oui. Acetilèn o çò? Ampola, tè, qu'èra lutz. Oui. Qu'èra electric o qu'èra enqüèra a flama? Electric. A tèrra, a tèrra. Nos, au moment balhat, qu'alucàvam ací, qu'alucàvam. Lo long deu pont, oui. Qu'avè ampola, e deus vaishèths. Oui. E après, quand l'a montada automatica, quand lo vaishèth que s'aprochava, que s'alucava. S'alucava. I a pas mei? Ah non, non, i a pas vaishèths mei qui passan. I a pas mei, i a pas res mei. I a pas res mei. Pr'amor lo darrèr vaishèth qui portava le pèira, que s'ei fenit quand? Le caucir d'Arranco, enfin, le pèira d'Arranco, oui. Oui. E le caucir de Ròcas de Guisha. Tiravan de pèira entà har ciment, oui, ciment de l'Ador. Oui. E tot aquò que s'ei fenit en quina annada, oui, a peu près? Oh, en quina annada? Donc, qu'i a jorns, eh? Oh. Dejà, oui. Oh. Oh. Bon. Qu'embarcavan a Pòrt de Cassos, non? N'èra pas lahòra qui s'embarcava a Pòrt de Cassos? Oui, a Pòrt de Cassos. Bon, qu'i a 40 ans. Tant qu'aquò que cres tu? Ah oui. Oui. Tant qu'aquò, mai, ah oui. Ai vist portant aqueles camions que vienen d'Arranco. Oui, oui. Alors, presque partir dirèctament a Baiona. A l'usina, oui, oui. Oui. L'usina. Oui. Oui. Que passava pas. Mès i a 40 ans, los vaishèths se passavan pas mei. Oui, oui. E açò, çò que son los pòrts? Oui. On se desbarcava Oui, oui. aqueles produits aquí. E ací parièr, supòsi que son, aquí que i deu aver cais, certainament, los cais on se podè desbarcar o embarcar causas. Ah, ça, oui. Açò, que lo trafic. Voilà, lo trafic, voilà. Alors, tu vois. Donc, aquí que 200 000 tonnes, c'était jusqu'à 300 000. En 1900, qu'a pujat en 1900. En 1900. Et après la guerre de 14-18, qu'a baishat. Eh oui, il n'y avait pas le rail e los camions, e tot, qu'an fotut tot per tèrra. L'avètz ací, qu'avètz ací, ací qu'avètz dus rais qui prenen le pèira dehòra, e los vagonets qu'arribèvan e que carquèvan los vaishèths ací. Ací, qu'i a lo vaishèth que se hiquèva aquí. Mès n'èra pas atau, eh, qu'ei jo qui èi hèit aquò, eh. Lo vaishèth que hiquèva, bonjour, monsieur, dame. Lo vaishèth. Oui, e los vagonets qu'arribèvan aquí, e que voitèvan la pèira en lo vaishèth. E lo darrèr qui èi vist, que vous comprenez pas le patois, non ? Le gascon, non ? Vous comprenez ? Ah, bon, ça va. E le dernier bateau, lo darrèr vaishèth qu'èi vist, qu'èra lo Sebaila, que mor aquí. Qu'èra estacat aquí, qu'a calut fòrt de trucs tà'u tirar, pr'amor ne poirie pas, n'èra pas poirit, eh. L'as coneishut, l'Auguste Lachary? Lachary, oui. Qu'avè hèit un plan e qu'avè escrivut aquò sus l'origina de Cama en 1875. Oh, putain! 77 mème, vetz? 77. E donc que parla de quauques mòrts. On te ací, e Cama, e là, lo quauques mòrts que l'a botat aquí, eth, vetz? La Medusa que repulha, les pèires l'a pas mercada, mès que carta que faussa, se vòs, que l'avè situat aquí, e que'n parla de quauques mòrts. N'ei pas fòrt tant faussa qu'aquò. Non? Non. Non, non. Non, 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 non. Mès Molin de la Ribèra n'ei pas aquò, eh. Molin a Ribèra, qu'i avè lahòra, a la Ribèra, qu'i avè un garrèr mès, eh. Qu'i avè un molin, Grèstua? Ah, oui, oui, qu'i avè un garrèr, oui. E açò, qu'ei aqueste lo camin qui va de cap tà Hauta, qu'ei aqueste ací lo Boat deus Mons, melèu aqueth. E aquò que copa de cap tà Hauta, non? Oh, ne sèi pas tombar aqueth camin. Es vertat que... Ah, e qu'èra lo camin de truvèrsa, dos còps? E tà lo cordon, les sesques, d'on vienen? E ben, de Guish, Sames. A Guish qu'èran de bon, que les... Les sesques que un qui possa le barta. Oui. E donc, i avè bartèrs qui devèn picar un, qu'avètz. Oui, oui, oui. N'i anàvetz pas, vosauts, picar aquí? Non, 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 non. Mès que se ven car, eh, aquò. Que n'i a un sòs lo que dins aquò. Ah, oui? Ah, oui, que se ven car, eh, le sesque. Pr'amor que n'i a pas sonque aquí, tanben, en aqueres bartas, e a Sent Etienne d'Òrta que n'i avè, tanben, dic. E perqué lo rafia a remplaçat le sesque? Pr'amor n'i avè pas sesque, mès ací, que le calè har arribar d'alí, justament. Ah, n'i avè pas mès ací a le barta de Guish, non, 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 pas mès. Que s'i cargava bòis, alavetz. Oui, aquí, jo qu'èi vist cargar. E los cassos que tiravan a las mulas de la barta aquí. E que gropavan las bilhas aquí, de que depòt, e après que cargavan aquí en aqueras galupas aquí. E après, tu vois, quan botavan, deven pas non hicar fòrt de tònas. Mès enfin, dejà, qu'èra ua bèra carga, eh? Arren que un solament que i avè. Lo moyen de transpòrt màger qu'èra lo batèu, lo vaishèth? Ah oui. Oui, oui, oui. Tot que se, oui. Los còps, las barricas de vin e tot, que, Qu'èra tot per vaishèth. Lo vidatge, tot aquò. Lo vaishèth de las pèiras que podèm se'n servir per de còps. Dus barjas. Oui, dus barjas, oui. Dus barjas. I avè pas motor, n'i avè pas res. Non. I avè pas sonque, au debut, l'Éclair, que halava aquò. Oui. A carbon. E jo que sèi vist los vaishèths passar a l'Aviron. Oui, a cada divís, aquò. A l'Aviron passar. E qu'anavan en Baiona. E çò que carrejavan? Pèira. Pèira, tanben. A l'Aviron? Ah oui, a l'Aviron. Ah, que me rapèli, que me sembla los véder. Qu'èri petita en aqueth moment. Oui. Oui, son, oui. Qu'èra dur, eh? Qu'èra un tròç. Oh là là. Ah oui, que calè utilizar la bona marèia. Eh oui, que obligats. Obligats. Ont èran les foneries qui fornivan lo hèr? Ont èran? E ben, ací, a Montseròla. Que, d'ailleurs, qu'estó traçat adara, n'i a pas mei, eh, quand tot çò qu'i avè ua fonderia aquí, ua gròssa fonderia, qu'i avè pas mau d'obrèrs aquí drin. Oui. E après que colavan totas aqueras pèças aquí, que hèn moles e que hèn las pèças, voilà, tot aquò. Mès que n'an hèit de pèças aquí. Eh oui. E que hèn tota sòrta de pèças, chez Barlan, alavetz, que hèn de tota sòrta de pèças. Oui, après que trabalhan, que hèn mecanica tanben. Mès nosautis, los joens que botavan aquí a la serrita, a honhada, e après qu'i avè tipes d'ajusturs qui hèn, qui reparavan motors e motors de batèu e atau, e que hèn, oui, oui, mecanica. E aquò qu'èra los vielhs, los ancians. E lavetz aquí, quand hesè talament hred, lo matin, que calè, du fèt qu'arrosavan dab l'aiga lo chòs que's botava entre la colona e lo platèu, qu'i chòs, e que calè, lo matin, qu'èra tot gelat, que calè desgelar au chalumeau. Les mans n'avèn pas res, n'avèn pas guants, n'avèn pas res per tribalhar, qu'avèn las mans molhadas, lo ret, qu'èra tots los dits qui morit. N'i avè pas mei pèth sus los dits, pr'amor lo brut de fonderia ne falhisse coma aquò aquí, qu'es tot granulat. E la, a fòrça de, n'avèn pas mei pèth. Sonque de tocar lo pan, la crosta, qu'avè los dits en sang. Botar au cai, que ganhava mei qu'un obrèr ordinèri, eh? Mès qu'èra trabalh penible, mei o mens. Quin t'i rentravas en aqueth tribalh que calè estar Ah, mès qu'èra, aquò qu'èra, aquò qu'èra los mèstres de Baiona qui avèn contracts dab l'Anglatèrra, coma aquò. E qui avèn los sons marchands dehòra en Anglatèrra. E que hesèn livrar per batèu, que? E lavetz que hesèn per batèu, lavetz, los camions que vinèn portar entà Bocau, e donc aquí, que vinèn paisans ací, que apravan en gascon har lo carreu, en francés le charroi. Lavetz que vinèn a los bèus portar, que dependè s'èran atelats en gran o pas. Ah, non, aqueras travèrsas cargavan per batèu, alavetz? Non, que partivan per batèu. Ah, que partivan d'ací. Que partivan d'ací per l'Anglatèrra, peu camin de hèr, que partivan peu Marròc, botam, qui èran segadas sus las Landas, la hòra e la veuja, e qu'arribavan entà Bocau aquí, eh, cargant seguint, eh. C'est là que les patrons faisaient le porte-à-porte, hein, oui, pour trouver des paysans pour aller travailler. Eh oui, eh oui, pr'amor que calè. Porte à porte le dimanche toujours. Ah, pr'amor que n'i mancava monde alavetz. E non, voilà, los paisans qu'èran abituats a la dura. À charger les traverses sur l'épaule. Tandis que los de la vila, D'aver un pòste de tribalh a l'annada suu pòrt, que cau estar de, vam díser, juste de familha. Pr'amor los doquèrs qu'èran sovent de pair en hilh, e d'oncle, nabot e tot aquò, que hesèn ua gran familha, e d'alhurs qu'i avè familhas qu'èran fòrt mei prisadas peus aconiens qui non pas d'autes, o non pas d'auts qui èran isolats. Pr'amor los aconiens qu'èran contents quand avèn en l'equipa noms com los Benèsses, com los Romarés, com los Iturias, qu'èran tipes qui avèn en medish temps ua meteria a casa, qui sabèn çò qu'èra de conhar de la brassa, pr'amor lo tribalh de doquèr, qu'èra quand même un tribalh de brassa. E après, Robèrt, le vòste entrada au pòrt, quin s'ei hèita? Quin temps partitz tribalhar au pòrt, vos? Oh, es pas dificil, eh? Que jo que pescavi, e alavetz qu'i avè lo rei Guianè, plan que cercavan dins la Manur. Alòrs lo rei Guianè que ditz: «Bon, vei-te'n a la Manur, que cercan dins la Manur.» «Non», que ditz, «jo i voi pas anar, non, non. Jo que hèi pas de pagalhas, saumons e colacs.» Bon, après lo Robèrt, n'i avè un qu'èra en Banau, que m'apèra. E que vas viéner remplaçar çò dins la Manur aquí. Ah oui, ben, se vòs, que deu remplaçar, mès demòri pas, eh? Bon, que hèi pas de pagalhas. E alavetz, bon, qu'i èri anat, eh? Oh, e qu'aví hèt, sai pas, dus o tres mos, un petit, qu'èra bona, eh? Oui, après que n'avèn marchat un an d'aquí, mès que vinèn, non volèn pas trabalhar lo dissabte ni lo dimenge. Que volèn viéner trabalhar a la manatge, mès pas per trabalhar lo dissabte e lo dimenge. Bon, qu'es dificil, eh, de har la Manur. Es que m'an parlat de... E dangerós, eh? Que t'ei coneishut, a çò que servís un lamanur, çò qu'ei lo son tribalh. Lo son tribalh qu'es d'amarrar los batèus, largà'us, e surtot har la securitat. E adara, quand i avè tempèsta, que tot aquò, bon, las amarras que petavan. Alavetz que cau estar aquí per senhar las amarras. Aqueth baishador de Samas, Guish, Hastingas e Senta Maria de Gòssa qui a fornit les equipas de pilòtes e de lamanurs. Quin s'explica, Jean-Claude, aquera hèita? Aquò qu'èra quauquarren qu'èra ancrat de qu'a hòrt de temps. E atau, donc, lo Jean-Claude Barromos, donc, sus la purmèra edicion, purmèr numèro, donc, d'aquera seria a l'entorn de l'Ador, donc, Mémoire vivante, donc, ei l'associacion qui perpausa, donc, a l'antena sus Ràdio Cap a Cap tots aqueths testimoniatges, donc, tot plen de collèctas qui son estadas hèitas aquiu en lo parçan de País Bidaishòt e tot aqueth parçan, donc, hèra d'entervistas que van seguir, donc, aquiu qu'èra tota purmèra, donc, consacrada a l'Ador. Ua precision, totun, donc, que son entervistas gessidas de collèctas vidèo tanben, donc, que per d'aquerò qu'i a besonh de totas las precisions de qui hèm a començar de cada emission, entà saber un pauc çò qui s'i passa, n'avem pas tots los imatges solide a la ràdio, mès qu'i a, que crei, donc, Ivan, quauques DVDs qui son totun disponibles, si n'i a qui vòlen saber mei de çò qu'entenen, se vòlen aver l'imatge, tanben qu'ei possible, eh? Alavetz, chaque testimòni qui a balhat l'istòria de le soa vita, pr'amor aquera mascadura qu'ei vienuda d'un entertien qui hèi enter 2 e 3 òras de temps, que passam tot lo temps qui cau, tà que los qui van testimoniar, qu'aien lo poder de poder balhar totas les coneishenças qui an. Alavetz, qu'an tots remetut sus ua forma de DVD e dens la darrèra sason, adara qu'ei sus ua clau USB, puisqu'avem evoluat, tota l'istòria de le soa vita. E qu'ei a partir d'aquera mascadura qu'avem justament tribalhat sus aqueths documentaris corts. Aqueths documents ne son pas en venta. qu'apartienen strictament, pr'amor qu'èra les condicions, qu'èra atau, e qu'èra tanben les demandas deu departament, pr'amor çò que n'èi pas dit, tots aqueths documents que son depausats aus archius departamentaus, e que son tanben accessibles peu site deu CIRDÒC, adara, voilà, mès ne se hè pas comèrci d'aqueths documents, que sèi que son duplicats, bien segur, e per relacion, las familhas, e qu'ei ua bona causa, voilà, mès ne son pas en venta. D'acòrd, entenut, e que'n profiti entà saludar totun lo tribalh hèit en aliança dab Piget Prod, e Caroline Dufau qui a participat tanben au filmatge, a tot aqueth tribalh tanben de... Bien segur, lavetz, les permèras sequéncias que son estadas hèitas dab Caroline Dufau, au nivèu tecnic, donc que tribalhava a la societat Piget, e les darrèras sequéncias que son hèitas dab Lola Prod, era Camille Louvet e Damien Laguardette, voilà, ont i avem tribalhat les quatre darrèras sasons dab eths. E ben entenut, e ben que seguiram donc dab sonque l'audio sus Ràdio Cap a Cap, solide. Donc l'episòde seguent, donc, que serà a l'entorn de la pesca. Mercés hèra, Ivan, e dinc au còp qui vien. E dab plaser.